Mae darllen yn meddwl y byd I fi. Wy'n mwynhau llyfrau a straeon erioed. Dwi'n lle cofio mam yn adrodd straeon I fi a fy chwaer Catrin, a wedyn fyne'n dechrau darllen straeon fy hunan a dechrau sgrifennu straeon pan o'n i'n ferch ifanc iawn. Felly mae fe'n rhan anodod o hynna I, rhan bwysig o mywyd I erioed. Ces I fy magu mewn pentre bach o'r enw Biwla, a o'n I yn Biwla pan o'n I yn yr ysgol gynradd, a myngu oedd yn cadw'r swyddfa bost, a oedd hi yn gamster am greu straeon. Fyddai'n mynd â Catrin a finne o gwmpas y pentref ar hyd y lonydd cefn, a byddai'n dweud storis wrthon ni am anghenfil bach cas. A fyddai'r straeon yn codi ofan arno ni, ond hefyd yn gwneud I ni chwerthin. A fi'n credu oedd hwnna wers fach eitha pwysig bod ni'n dysgu, chi'n meddwl bod chi gallu wrth ddarllen stori, cael ofn, ond hefyd bod chi'n gwybod bod chi'n berffaith saff. Dwi'n mwynhau reidio ceffylau erioed, o'n i'n wrth fy modd gyda ceffylau fel plentyn, a dwi'n dal I reidio nawr ac yn mwynhau reidio gyda'r merched. A pam o'n i'n ferch fach, oedd ddim jodbers da fi. Jodbers yw'r gair posh am drowsus reidio. Ond o'n i'n darllen Pony Magazine, a fi'n cofio cystadleuaeth yn Pony Magazine 1 mis. A fyne cystadlu ysgrifennu stori fer ar eu cyfer nhw ac yn ddigon lwcus I ennill ar wobr oedd par o jodbers. Felly fe ddysges I bod yn ychymyg I yn gallu bod yn helpu fi. Mae cystadlu wedi bod yn helpu fi eriod achos pan o'n i'n oedolyn ifanc nes I gystadlu'n Steddfod yr Urdd a nes I ennill y fedal lenyddiaeth ar wobr oedd cyhoeddi llyfr. Felly o'ch chi'n gweld eich straeon chi wedi cyhoeddi fel llyfr am dro cynta a oedd hwnna yn wefr fawr. A dwi jyst yn cofio pobl yn ddigon caredig gweud bod nhw wedi prynu'r llyfr a bod nhw'n mwynhau'r straeon a fyne'n cael gwefr o hynny. A mae'r ysfa na I rannu stori gyda pobl wedi aros gyda fi, a dyna'r ysfa sydd gyda fi nawr pan byddai'n mynd ati I ysgrifennu. Wel, mae darllen ac ysgrifennu wastad wedi bod yn ffordd o brofi pethau newydd I mi, achos pam o'n i'n dechrau ysgrifennu fel plentyn, o'n i'n gallu bod y joci gorau yn y byd mewn stori a o'n i'n berchen ar y ceffyl perffaith. A fi'n credu allwch chi fynd I unrhyw le neu brofi unrhyw beth mewn stori, felly falle fyddwch chi byth yr astronaut mwyaf anturus a fyddwch chi ddim yn mynd i'r blaned Mawrth, ond mewn stori allwch chi fynd nawr, allwch chi fynd heddiw. Nes I greu nel o straeon a nel ar gyfer fy mhlant I, ar gyfer fy merched I ddechrau, achos dwi'n cofio pan o'n nhw'n fach, oedd na lond ogof Twm Sion Cati o lyfrau ar eu cyfer nhw yn Gymraeg, ond unwaith ddechreuon nhw ddod bach yn hŷn a dechrau darllen yn annibynnol, wedyn oedd na lot llai o ddewis a lot llai o lyfrau gwreiddiol. Felly nes I benderfynu, wel fi'n mynd I wneud rhywbeth bach am byti hyn, a nes I greu nel. Oedd e'n bwysig I fi bod nel yn Gymraes, bod I'n un sydd yn aelod o'r Urdd ac yn mynd i'r Steddfod Genedlaethol a bod hi yn dysgu am hanes Cymru ac am lyfrau ac am gelf, am ddiwylliant a'r cyfoeth sydd gyda ni yng Nghymru, ond hefyd bod hi yn ferch fach gyfoes iawn. Dwi wedi creu merch fach direidus yn nel, a dwi'n siŵr bod yna lot o hynna I yn nel. Pam chi'n oedolyn, mae disgwyl I chi fihafio yr rhan fwyaf o'r amser, a wedyn dyna sy'n neis mewn nel yw bod fi yn gallu cael bach o sport a bach o chwerthin a gadael y dychymyg I fynd I bob math o lefydd. Wedyn bydden ni'n bendant yn dewis nel tas ni'n mynd ar antur, achos fi'n siŵr gyda ni sport a bydden yna lot o hwyl hefyd. Doedd dim diddordeb o gwbl dy fi mewn creu cymeriadau bydde'n berffaith I gyd. Beth dwi'n hoffi am y cymeriadau yn llyfrau nel yw bod nhw'n amherffaith. Mae'r llyfrau'n gynhwysiol iawn, felly mae yna
gymeriadau sydd o wahanol, drasau, cefndiroedd a galluoedd gwahanol ganddyn nhw. A dwi'n meddwl bod hynna'n werth bwysig i ni mewn bywyd, ein bod ni yn sylweddoli bod ddim rhaid bod yr mwyaf poblogaidd, does ddim rhaid bod y gorau i ni allu llwyddo. Un o ffrindiau gorau Nel yw Mr Fluff, y gath, a dwi'n meddwl bod anifeiliaid yn gallu bod yn ffrindiau ffantastig, a dyma lun o Pitw, fy nghath i. Mae Mr Fluff yn gath llawn hiwmor sych, a mae e hefyd yn greadigol iawn ac wrth ei fodd yn gwisgo lan a gwisgo dillad ffansi a tiara. Mae Ceri yn gymeriad diddorol. Mae Ceri yn nemesis i Nel, fydden ni'n gweud, achos mae hi yn alluog iawn, yn beiniog iawn, a petawn ni eisiau help gyda fy ngwaith cartref, bydden ni'n sicr yn ei dewis hi. Mae hi hefyd yn ferch gryf, gath hi geni yn methu defnyddio ei choesau hi, ond mae hi yn benderfynol tu hwnt, ac wedyn mae hi wedi dysgu hunan i gallu mynd i fyny'r grisiau mwyn bod hi'n gallu mynd ar sleepovers gyda pobl. Ffrind arall sydd gan Nel yw Barti Blin, a mae rhieni Barti yn dod o Sbaen yn wreiddiol. Nawr mae Barti yn gymeriad bach sydd yn ffyddlon iawn i Nel, chwarae teg iddo fe, ond mae fe yn ffeindio hi'n anodd i reoli ei dimladau fe. A dwi'n meddwl bod hynna'n wir ohono ni gyd pam ni'n ifanc. Mae fe'n anodd i reoli emosiynau, a mae hwnna'n rhywbeth i ni'n goffod dysgu mewn bywyd. Enw'r llyfr yma yw Na Nel Help. A y stori cyntaf yw stori o'r enw Tafod y Ddraig, ble mae Nel yn dihuno ar ôl cael hunllef ofnadw, achos mae hi'n dihuno a ffeindio bod hi wedi colli ei llais ar ôl bod yn brwydro gyda draig ddychrynllyd. Nawr, Nel yn bod yn Nel, mae'n benderfynol o gael ei llais yn ôl, ac felly mae'n mynd ar antur gyda rhai o'i ffrindiau hi i chwilio am y ddraig mewn castell enfawr. Wyt ti'n siŵr bod hyn yn syniad da, gofynnodd Ceri. Ond ni stopiodd Nel. Tu mewn i waliau'r castell, roedd hi'n dechrau tywyllu. Ymbalfalodd Nel am y fflachlamp. Dwi'n gwybod beth dwi'n gwneud, gwichiodd. Dwi ddim yn gwneud unrhyw beth mae Nel yn ei ddweud, stompiodd Barti ar y cerrig. Unrhyw funud gawn ni flas o Dafod y Ddraig. Fyddwn ni'n gallu dweud storïau syfrdanol, canu fel angylion. Poerodd Barti. Ac fe fydda i yn dial ar y ddraig am ddwyn fy llais i, meddyliodd Nel. Daeth awel y môr a'i brathu nhw, a crynodd pob un. Dwi eisiau mynd adref, sisialodd Llywelyn. Teimlai Nel banig, ond roedd yn benderfynol o fwrw ymlaen. Ceisiodd godi hwyliau'r lleill a'i harwain nhw. Ar ôl cipio Tafod y Ddraig, fe fydda i'n ei gwerthu ac yn defnyddio'r arian i greu parc thema enfawr. Fe fydd y Dewin Myrddin yn gwneud triciau yno a gwifren enfawr i hedfan o un pen y dre i'r llall. A byddai'n cael parti ffantastig yn y castell ac yn gwylio tîm pêl-droed Merched Cymru'n ennill ar sgrin fawr. Ni, torodd Ceri ar ei thraws. Byddwn ni'n gwneud hyn gyda'n gilydd. Uwch ei pennau, roedd y dridwyod yn creu coron ddu yn yr awyr. Crynodd Nel eto. Oedd hi newydd weld cysgod tywyll. Ble ti'n meddwl ma hi, y ddraig yma, gofynnodd Llywelyn. Roedd hi'n ysu am fynd adref nawr. Roedd hi'n amlwg i Nel ble roedd yr hen ddraig yn cuddio, yn y seler tamp.
Agorodd Nel ei cheg, ond ddaeth ddim sŵn allan. Edrychodd y 4 arall arni, gan ddisgwyl ateb. Pwyntiodd am ei lawr. Ar fy ôl I, meddai Ceri, a symudodd ei chadair electronig heibio Nel. Milwyr ar y cyd, meddyliodd Nel. Yn sydyn, doedd hi ddim eisiau arwain. Trwy'r bwa yn y wal, roedd y llawr yn diflannu. Roedd angen eiliad neu ddwy ar y criw bach I weld y siapiau yn y tywyllwch. Yn lle llawr, roedd na risiau cerrig cul. Roedden nhw'n ddiben draw ac yn arwain I lawr I fola dir castell. Bydd rhaid I ni fod yn dawel fe llygod eglwys, sibrydodd Ceri. Nel yn dawel, chwarddodd Barty. Gwthiodd Nel Barty. Gwthiodd Barty Nel. Gweinodd Mr Fluff wrth feddwl am eglwys yn llawn llygod. Pawb yn gyfartal, meddyliodd Nel, ac estyn ei llaw yn hapus I Ceri fod ar y blaen. Doedd dim angen help ar Ceri I ddod allan o'r gadair, ac aeth I lawr y grisiau wisg ei ffenôl. Gwasgwyd dreino gan lori fawr, canodd Nel yn ei ffen wrth fynd I lawr ac I lawr ac I lawr tua'r seler. Clywodd sŵn y tu ôl iddyn nhw, a thynnodd hen ddrws siap bwa yn glep ar ei hôl, i'w cadw nhw'n ddiogel. Unwaith iddyn nhw gipio tafod y ddraig, fe fyddai hi fyth heb ei llais eto. Gwychiodd Ceri wrth gyrraedd y gwaelod o'r diwedd. Oedd arni hi ofn hefyd. Be sy'n bod, ceisiodd Nel ofyn. Sim llawr yma, dim ond dŵr. Ac mae e'n symud, cododd Ceri ei llais. Mae'r llanw'n dod I mewn, meddai Barty. Doedd Nel ddim yn ei credu nhw. Gwthiodd heibio i'r ddau a chael ei gobrwyo gan donnau yn gwlychu ei thraed. Dwi'n mynd adref, meddai Lliwen, I sgrifennu am y profiad. Llygodd ei ffoir. Siapwch chi, gwrchmynodd Ceri, a dechreuon nhw rithro yn ôl I fyny'r grisiau hir. Mae'r tonna'n ein cwrso ni. Byddwn ni'n iawn, bydd y ddraig yn gallu llarpio'r tonnau, meddai Barty. Neu ein llarpio ni, roedd dychymyg Lliwen yn fyw. Cyrhaeddodd hi ben y grisiau a synnu wrth weld bod y drws mawr pren wedi ei gau. Gwthiodd ef, ond symudodd e ddim. Drws! Pwy geiodd y drws yma? Nel, ti wnaeth hyn? Ond doedd Nel ddim y tu ôl I Barty a'i ffrindiau. Roedd hi'n dal ar waelod y grisiau yn aros am y ddraig ddieflig a'i thraed yn y dŵr. Ro'n i'n poeni bod y diafol yn ein dilyn ni, gwaeddodd. Mentrodd Nel yn ei blaen eto, yn benderfynol o gael ei thafod yn ôl. Curodd ei dyrnau ar ei brest, fel arwydd i'r ddraig ddechrynllyd I bod I yno, ac nad oedd arni damaid ofn. Wel, dim llawer ofn. Y funud nesaf, fe welodd ddrychiolaeth. Siap tywyll yn codi yn y dŵr, yn barod i'w lambastio hi. Estynodd am ei chleddyf llachar i'w amddiffyn ei hun. Roedd hi'n barod am dafod y ddraig. Whoosh! Cododd ton anferthol a llyfu Nel gyda'i ffoir hallt. Help, gwaeddodd Nel! Y ddraig! Mae'r ddraig yn dod! Help! Sgrechiodd yn uwchfydd. Help! Gwaeddodd y lleill. Curodd Ceri ar y drws. Ciciodd Barty y pren. Rasiodd meddwl Lliwen am ateb yn un o'i llyfrau. A crafangodd Mr Fluff nerth ei bawennau. Doedd e ddim eisiau gwlychu'r tiara. Yna, sylweddolodd Nel. Roedd hi wedi cael cawod oer. Ond roedd hi dal yno,
ac roedd hi wedi cael ei llais yn ôl. Nel? Wyt ti yna, Nel? Daeth llais o'r ochr arall ar ben y grisiau. Dechreuodd y drws rwgnach wrth iddo agor yn araf iawn. Nid cysgod y diafol oedd yno, ond Mair Mwyn, yr FG gorau yn y byd. Beth am greu ffrind newydd i Nel? Nawr, does dim rhaid i'r ffrind yma fod yn berson hyd yn oed. Meddyliwch pa fath o gryfderau fydde gyda'r ffrind, pa fath o wendidau, a meddyliwch hefyd tybed oes ganddyn nhw rhyw allu arbennig, rhyw bwer arbennig falle. Meddyliwch am eu ymddangosiad nhw, sut maen nhw'n edrych, a cofiwch bod y ffordd maen nhw'n edrych yn dweud rhywbeth amdani nhw fel person. Ewch ati i feddwl am enw i'r ffrind, tynnwch lun o'r ffrind, a ysgrifennwch rhestr o ansoddeiriau i ddisgrifio'r ffrind. Ac os ych chi'n cael hwyl ar hynny, beth am ti'n meddwl am antur? Yr antur gyntaf bydde Nel a'r ffrind yn mynd arni hi. Bydd Nel a fi yn edrych mlaen yn fawr i gwrdd â'r ffrindiau newydd.